Bazı malümatlara köre, onı millet içinde başqa bir adınen qullanır, Yeşil cami. Niçün Yeşil cami? Bu caminiñ tepesi yeşil qırametnen qapalı edi. Hızmet yapar edi ne zamanğa qadar Qırım Yekaterina zamanında Rusiye qoşuldığı zaman bu camiye bizim malümata köre knâz Potömkin degen onıñ adamı bu camiye ermenilere hediye olaraq bahşış berdi. Ve orada da öyle yazılmış, Po ukazu knâzâ Potömkina peredat meçet jitelâm katoliçeskogo verospovedaniya goroda Kaffa degen o malümata o yazı bar. Ondan soñra Birinci dünya savaşından soñra ne zaman ateizm zamanlarda dinlernen küreş yaptığı zaman bu camiye ahır olaraq qullandılar Birinci dünya savaşından soñra. Ekinci dünya savaşından soñra bu cami askeriye depo olaraq Kefede qullandılar.